Kails Fiseimans. Un vasarinās 21. dienā mēs turējām gīmtas bilas dienā. Darstā āst ņi prūsiskas bilas dienā. Tē ir sirdsdau amziska, stavīdē sirdsdau amziska gīmtas bilas dienā. Neina vīdenas, tā āst labs priepaļis, labā pavīsts. Nu, mans visai mans atminītunsi ēzis tā, ka mēs mēģinām ir tūs tērpaut un nūsan prūsiskam bilan. Bē, te digi, kas dabrinī sports labi izmakinunsi, mēzingi atminītunsi ēzis tā, ka āst laban mēzingiskan, makintunsi stvien en stavīcumu nusmu portālu tuangsta.org stviesti nu be uīdinas tam portālam stās tuangsta.org mēs tas portāls turi dabar kitans pausans, dēļi kitans pausans nu mums šiandienan pravēru atvērtun stan pausan bilā be padarītum kangistum visam dēlē. Stvī ās jau engubuns pra Facebookan, stēs pagan tans jau ap kaili nemen, kailis glābi. Tad jau mans digi pravirīlē neit vi pra Facebookan anga pra kanika kitan, stādan tans virst ap kaili nun svans digi. Tēt, an pagausiņu stvī mazingi padarītun stavidan programan Visualize, be stvjārviskai asta stavidai knupai memorize, visualize, read, listen. Mēs mēzim ir pagaut un ēza šismu knupu, visualize. Stvjārviskai izmakint un dēļi labans vīrdans. Bet minītunsi. Sūris. Aha, zentli programa nas stavīdien, kai mēs tvi turimai keturins globalikans, be praveru, klausītun, be skaitātun stavīdien virden, ik ainuns, kvaitei antrintun, gerden, mazengi ginestun stvi, be antrintun. Sūris. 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 No tas gnetuns, gnetuns, bet et antrinuns ikas, kui tei dabar, bet dabar reizin klausīt un kaigis tā kalsai, kaigis tas virts kalsai, sūris. Be pats du praveru atgadāt, un kui as sūris, stas as sūris, stāst, angastāst, angastāst. Nu, stvi ast preiperstan, stana gē, stāst upien. Aha, stvien sūrien, sūris, tad mazengis tam sūrien gnest un padarīt un kā dabar tālis būli. Šāpan. Aha, nu tālis jau astet, kai stabīti kromiskam, stas pagan mēs gausis dabar kitans, keturins globalikans, pravirūtī, nu, atgadāt un kā ast šāpan. Šāpan dabar reizin mazengi klausīt un dēļi reizin skeli kvaitējumai. Šāpan. Et kums? Šāpan. Et kums? Bet et izmakintunsi, kāgis tā kalsāja. Nu, stā mēs turim kastvijās nesī. Stāst zmuāj, zmuānins. Stāst pervadinīsi lauks. Nu, stāst šāpan. Stāst šāpan, mēs zem izbandāt un gnestunsti en šāpan. Gertā. Aha, stabīti kromiskan. Mēs turim dabar kitins navans, keturins globalikans. Bez tvi zentli praveru paklausītun, bet minītunsi virdan gertā. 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 Kviest gertā. Stāst perkūns, stāst aks, stāst braidis. Nu, stvi turi lai būt vai gertā. Saknis. Jā, visam beiti kromiska. Saknis, saknis. Nu, stāst kaulam, stāst ambazus,
Stāst dangs, stāst saknes. Saknes. Api. Jā, tik romiskais gimusis. Api. Api. Stāst zintlī gērtis, zūks, plākis. Api. Mēs zinām, gignēstu. Saki. Bija tik romiski, stāst pagantīnu saki. Nu, saki stāst tvies, jo veida. Stas paganas, ko tie vaidint un kā būlai ik mēs netik romiskai mazimai atgadāt un kas tadan turīlai būtvai. Stadan otprai per vadinsan oablin, mazingi gnest un stvi en oablin, bet dirēmē kas tadan būlai ik netik romiskan. Saki. Zintli programan antrinēt, kums virdan saki, bet tadan jau pagalba numan stvi talkautan angliskai, kai stāst fork. Nu, tad mēs turim gnēst un stāst saki. Adli. Adli. Nu, stāst adli. Mēs mazamai stvi dabar ast angs, garien, saulē. Mēs mazamai pabandāt un et kums netik romiskai sigit un nu, prie pervaidins un stvi garien gnēst un adli ast ar viskai stvi. O tansit kums pagalba numans, peisai numans pagalban, kai būlē eiskum. Es tad gnētimai atkums. Klienti. Klienti. Nu, stāst klienti, stāst burkans, stāst sasnis, pats. Nu, stāst klienti, laban bandimai klientin. Meldi. Meldi. Meldi stāst vidu pavisā, ka vidien met per kūnsast stāst vien. Nu, bandimai netikromiski, prieji per vaidinsan uazūkan. Meldi. Meldi, tansat kums antrina, bet dāst pagalban lightning. Nu, ot stāvidan ast programan mazingi, tēt labai paspīlīt vai bē aizmakint un dēli virdens. Talis mazingi padarītu nemorais. Stvi turime izmakintun si peisatun, izrinktun ligmenin, en pagausiniu pirman, be peisatun stvi, mes zemai vidimai hello, stāst pagalba, ka numans praveru stvien peisatun per stand, praveru en langan gnestun kursoran, be mazingi gnestun enter, kails, be vidatun en dėlį sekundin suban virdin, be dabar klausytun. Mazimai dabar reizin klausytun stvi. Kails. Be zentli izklausysnun jau mazingi bandatun, pripeisatun. Enter. Kails. Visin beiti kromiskans, tis pagant tans nada imtun antran kitan virdan. Bai. Nu, zentli, kaigi atzignatunsi. Et kums ik mes nevaidimai stan virdan, mazingi kursoran en langstan, begnestun enter paklausytum. Erdiu. Virdan mes turimai ter 2-3 sekundins, ten ik praveru dabar reizin paklausytum. Erdin. Erdi. Erdi. Mazimai klausytun keli kvaitėjimai, angai ir padarytun. Erdi. Et kums. Erdi. Padarytun. Erdi. A. Erdi. A, jau tulsni dast padarytun. Zin, ter klausytun mazingi. Nu labam, pisaimai jau erdi. As jau izmakinunsi. Erdi. Enter. Erdi. Stabai tikromiskant, stes pagan tans nadai kitan virdan, thanks. Zentli numans tvi dinkun praveru. Aha, nu vat, paklausėjimai padirėjimai dinkun. Dinkun. Visan bai tikromiskant. Aha, nu ter praveru teinu peisatun stand dinkun. Dinkun. Bet teinu gnestun enter. Dinkun. Vat, tad tikromiskant. Teinu plīs, tad zentli madli. Madli. Aha, vat virtsiznikam mazimai peisatum padarytum madli.
Madle. Bon appetit. Non, ja, stast empadinga nastinu izreizan peisai. Empadingan, bet ikromiskan. Dar tai nu jau frazė. Name is, ta zentlė, meni praveru apie bilietų. My name is Mans. Zentlį praveru ir vaistun stand virdin be stand virdin. Stand emins, Mans, sta as. As asmobilits mans, jau ten paistipana frazinė, jau skaitai pa stan preipalien ik as tikromis, kai visinen peisavons. Teinu as asmobilita laima. Va, tikromis. Te, tazaran, aha, is called Sventon. Lake is called Sventon. Azaran as bilitan Sventon. Azaranas bilitan Sventon. O, tikromsk. Nu, bet detalis. Stvi, praveru, is prūsiskai. Stvi ast medijan. Visin bei tikromsk. Bet detalis. Vot, stavidan programan, mes turime astinu vaidinuns tan pirman vizualais, be memorais. Visai mans labandeinan, be laban ispalsinien. Erdėjau.